Pamiarsa, acara Yowana Bali sareng Bir Bintang maplesiran kalaksanayang ring wantilan Pura Dalem Kedewatan Sanur, Denpasar Selatan. Galah inucap dados selah nglimbakang pangweruhan majeng yowanane sajeroning nyanggra Nyepi tur sida ngresepang indik spiritual miwah kabudayaan Bali. Manggala utama pasikian Yowana Bali, Ni Putu Diana Putri maosang, acara maplesiran maprakanti sareng silih tunggil merek bir inucap, pinaka pinih kapertama kamargiang olih Yowana Bali. Manut dane, parikrama inucap nenten wantah dados hiburan, sakewanten matetujon nglimbakang pangweruhan. Mangdane pamilet sida ngresepang indik semertin catur brata panyepian, nyayubin amati geni, amati karya, amati lelungan, saha amati lelanguan. Daging pangweruhan langsung kasobiahang olih narawakya saking Majelis Desa Adat Provinsi Bali. Selanturnyane, maplesiran taler madaging pangweruhan saking Bank Indonesia, indik program Cinta Rupiah, sane nyarengang yowanane sayan uning, ngemit, saha bangga nganggen mata uang rupiah dados simbol kedaulatan bangsa. Ni Putu Diana Putri ngwedarang, acara inucap mawit saking rasa urati manggih kawentenan yowana Bali, sane sampun sayan nilarin semertin catur brata panyepian, sane nangiang manah yowana Bali antuk keliling kabupaten kota sajebag Bali, antuk ngentenin malih semertin catur brata panyepian. Di mana kami melihat stigma-stigma atau kejadian-kejadian ke belakang terkait kurangnya pemuda-pemuda Bali yang mulai lupa terkait tentang catur brata panyepian seperti amati geni, amati lelungan yang seperti itu, hal-hal kecil seperti itu jadi mulai terkikis. Jadi dari sanalah kami Yowana Bali tergerak untuk akan kembali. Jadi kami Yowana Bali akan keliling ke seluruh Bali, akan menyampaikan tentang makna dari catur brata panyepian. Acara Yowana Bali maplesiran kamiletin olih 25 truna banjar ring Desa Adat Intaran miwah Desa Adat Sanur tur Yowana Denpasar. Malarapan pamargi inucap, kaaptiang unteng sajeroning pamargin catur brata panyepian sayuaktinnyane karesepang olih yowana Bali sajeroning nglintangin kauripan. Ring panguntat acara, yowanane polih hiburan saking artis Bali, Nano Biru, antuk ngeninggang lagu hitnyane. Yana miwah Edi, Bali TV.